Tant de fois qu'ils avaient consulté les docteurs, marabouts, féticheurs, guérisseurs, la réponse demeurait toujours introuvable. Je compte. Nzumba était la risée du village. Toutes les femmes se moquèrent d'elle, mais elle gardait toujours espoir. Yambemba aussi, tous les hommes se moquaient de lui. Il gardait aussi courage. Mais un jour, une dispute avait éclaté dans la maison. Oh, Yambemba avait craché tout son venin sur sa femme. C'est toi qui n'arrives pas à me donner un enfant. Voilà pourquoi je suis la risée du village. Hein? Oh, pauvre d'elle, Nzumba était choquée. Et de bon matin, elle s'était levée, elle partait à la rivière en chantant. Je compte. Elle était arrivée à la rivière. Et pendant qu'elle était en train de chanter, pleurer à la rivière, une voix était sortie de la rivière. Qui ose déranger la paix de ma retraite? C'était le Seigneur Crocodile. Oh, Seigneur Crocodile, pardonne-moi. C'est pour le serpent. Pourquoi pleures-tu? Oh, Seigneur Crocodile, cela fait 7 ans que je suis mariée à mon mari et je ne l'ai toujours pas encore donné d'enfant. Voilà pourquoi tu me vois si triste, en larmes. Femme, cesse de pleurer. Va, retourne au village, apporte-moi 3 œufs et dis aussi à ton mari de venir avec toi. Et la femme avait couru aussitôt au village. Je compte. Elle avait couru au village, couru. Et arrivée au village, elle raconte à son mari. J'ai croisé le Seigneur Crocodile à la rivière et il m'a demandé d'apporter 3 œufs et que tu puisses m'accompagner aussi. Oh, c'est quoi cette histoire? Hein? Un crocodile à la rivière qui t'a demandé d'apporter 3 œufs et moi avec? Est-ce que ce n'est pas un piège? Tu ne veux pas me tuer par hasard? Non, Yambemba, viens avec moi, je compte. Yambemba était chasseur, il n'avait peur de rien. Il dit à Nzumba, sa femme, allons-y. Ils avaient marché, et ils étaient arrivés à et arrivés à la rivière. Le Seigneur Crocodile lui dit, femme, donne-moi les 3 œufs. Nzumba avait donné les 3 œufs et le Seigneur Crocodile dit, dans 9 lunes, ton enfant naîtra, homme. Si c'est un garçon, élève-le dans le respect. Apprends-lui de ne jamais nous faire la guerre. Si c'est une fille, prépare-la à devenir mon épouse. Oh! Je compte. Prépare-la à devenir mon épouse quand elle aura atteint l'âge nubile. Oh. Maintenant, partez. Oh, Nzumba était contente cette fois-ci. Elle était contente parce qu'il y avait là une promesse. Il y avait là De l'espoir. un espoir.
1 mois, 2 mois, le ventre de Nzumba commençait à prendre de l'air comme une chambre à air. Le ventre de Nzumba commençait à prendre de l'allure. Et comme une cigogne, elle voulait prendre des ailes. Ah. Parce qu'elle était contente. 9 mois, un bébé était né. C'était une fille. Hey. Je compte. La fille s'appelait Jelina. Jelina était belle, très très belle. Mais les années n'avaient pas tardé. Jelina avait grandi. Jelina avait grandi et avait atteint l'âge nubile. Et le seigneur Crocodile, comme promis, s'était rendu au village pour prendre son épouse. Mais Yambemba n'était pas content. Voilà, lui, comme il était là, il n'était pas du tout d'accord. Jamais, jamais depuis la nuit des temps, on a vu un crocodile épouser une jeune fille. Alors, il avait réuni tous ses amis chasseurs. Ils avaient tendu une embuscade au seigneur crocodile. Oh, majestueux qu'il était, il marchait vers le village. Nakoukou. Nakoukou. Je compte. Mais dès qu'il avait atteint l'entrée du village, oh, tous les chasseurs s'étaient rués sur lui. Que celui qui avait un couteau nain, que celui qui avait une hache nain, que celui qui avait une lance nain, que celui qui avait un fusil nain. Je compte. Le seigneur crocodile était là en train de crier de douleur. Mbemba, oh Mengra, tu n'as pas tenu ta promesse. Mais tu verras. Tu verras, Mbemba. Tu verras, oh Mengra. Tu verras. Celui qui avait un couteau nain, celui qui avait une hache nain, celui qui avait une arme nain. Je compte. Le seigneur crocodile était mort. Mais depuis ce jour, la guerre entre les hommes et les crocodiles avait commencé. C'est pourquoi grand-père me disait toujours qu'on ne foule pas aux pieds la pirogue qui t'a servi à traverser le fleuve. Je compte. Merci pour ce soir.